Malawi Brief. Ya, yemwe akugwira bwino ntchito timbwezerese, suti achoka yo. Ogwira bwino ntchito, yemwe sakugwira bwino ntchito. Usaponyenso pafupi ndi uchi. Waulesiwa hii hapa. Odalira kuti ine ndabwera ndi akuti, ine ndabwera ndi akuti, mpaka anthu ena mmadalira. Eh. Eh. Wawa zabo. Obo. Ino ndiye chani. Eh. Iya, iyi. Anthu akugwira ganyu apa. Ungofuna kutola usagwira ganyu. Mama, zone ndikunena ine. Kunena kuti pachatu makontract akuti ogwira bwino ntchito ine ndikulu. Waulesiyo ati Mene mukupangidwe wopenta bwera kapente tioneke bwino. Eh, ndikuandikani. Wawa wawa. Oyimbikira inenuyera kuti awayi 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 aulesazipita kuda kuita. Eh, basi. Eh, inogwira ntchito yake. Vanhu vese vose vazvibara matofo maworkshop. Anthu azipo ausati choncho iya. Anthu apo aziteje laona aziteje akusesa akukoza ntchito aya. Eh. Koma kapeni mukupanga. Kunoko ina yese chikanapera ii. Samapire chiri pachapa Hey. Uh-uh. Usangoti mapana anda namba anodida denga namba anga mufurati mupanda kai namba ano anda ndikaona chimwe kuchembera muno ziyenda waita Asoa. Wow. Gani yemwe samalimbikira. Yake tira mati.